Le dessein en est pris. Je pars, cher Théramène, et quitte le séjour de l'aimable Trézène. Dans le doute mortel dont je suis agité, je commence à rougir de mon oisiveté. Depuis plus de 6 mois éloigné de mon père, j'ignore le destin d'une tête si chère. J'ignore jusqu'aux lieux qui le peuvent cacher. Et dans quel lieu, Seigneur, l'allez-vous donc chercher? Déjà, pour satisfaire à votre juste crainte, j'ai couru les 2 mers que séparent Corinthe. J'ai demandé Thésée au peuple de ces bords où l'on voit l'Achéron se perdre chez les morts. J'ai visité l'Élide. Et laissant le Ténare passer jusqu'à la mer qui vit tomber Icare. Sur quel espoir nouveau? Dans quels heureux climats croyez-vous découvrir la trace de ces pas? Qui sait, même? Qui sait si le roi, votre père, veut que de son absence on sache le mystère? Et si lorsqu'avec vous nous tremblons pour ces jours tranquilles, et nous cachant de nouvelles amours, ce héros n'attend point qu'une amante abusée? Cher Théramène, arrête et respecte Thésée. De ces jeunes erreurs désormais revenues par un indigne obstacle, il n'est point retenu. Et fixant de ses vœux l'inconstance fatale, Phèdre depuis longtemps ne craint plus de rival. Enfin, en le cherchant, je suivrai mon devoir et je fuirai ces lieux que je n'ose plus voir. Hé! Depuis quand, Seigneur, craignez-vous la présence de ces paisibles lieux si chers à votre enfance, et dont je vous ai vu préférer le séjour au tumulte pompeux d'Athènes et de la cour? Quel péril, ou plutôt, quel chagrin vous en chasse? Cet retour n'est plus. Tout a changé de face depuis que sur ces bords, les dieux ont envoyé la fille de Minos et de Pasiphae. J'entends de vos douleurs la cause méconnue. Phèdre ici vous chagrine et blesse votre vue. Dangereuse marâtre, à peine elle vous vit que votre exil d'abord signala son crédit. Mais sa haine sur vous autrefois attachée, vous s'est évanouie ou s'est bien relâchée. Et d'ailleurs, quel péril vous peut faire courir une femme mourante et qui cherche à mourir? Phèdre, atteinte d'un mal qu'elle s'obstine à taire, lasse enfin d'elle-même et du jour qui l'éclaire, peut-elle, contre vous, former quelque dessein? Sa vaine inimitié n'est pas ce que je crains. Hippolyte, en partant, fut une autre ennemie. Je fuis, je l'avouerai, cette jeune Aricie reste d'un sang fatal conjuré contre nous. Quoi, vous-même, Seigneur, la persécutez-vous? Jamais l'aimable sœur des cruels Palantiques trempa-t-elle au complot de ses frères perfides? Et devez-vous haïr ces innocents apparts? Si je la haïssais, je ne la fuirais pas. Seigneur,